douté. Vous savez la balté dans le pangoï. Alors, bon, oh, mon équipe, il toilette, tu vois, dans sur la route. Vous bimez la bine, vous bimez, vous regardez, il y a une scène, c'est là qui. Le pangoï, combien vous savez? Non, mais le gâteau, va s'arrêter la gâteau. Ouais, moi, il était à 6 000 là, à bimé. À moi, il était à 6 000 là, à bimé. Le pangoï, il faut rigueur, ça. Mais bien quoi, ça là? Ordre, loi. Tout le monde est respecté. Kindo Malavino, Bogala Msala, Baba Kantem, Kindo Malavino, Bogala Msala, Kindo Malavino, Bogala Msala, Awa, pas de question. Pas de question, le bien. Vous qui avez Malavino, hein? On doit passer. So yo so kena kantina mai wa. Ah mama no yo sukola. Bazo ganga kuna lupango azo finga biso. Ganga na nanga. Na sukola tepo nae. Ukie bana bino. Bula na bino ba usela ngate. Mupezi mba ukutu ya moyo bo ekokite. Balu bate. Wewe utela batela ba disenyi na lupango. Bali na mbona kwa. Ba etala limbisha. Lo bando zo ba lupango na. Na mwana na biso te. Na leki na ngate papa. Na ba apisi na tape kisenge. Oye bi pe nenga zala. Tape kisenge te. Aye bi yo pe. Na me na pe kisenge, po so la kisenge na ngala landa. Yo kanti kisenga me mama ibo. Kani fu. Ya, ma shisha kama mtu. Awa tout le monde ulana mibeko. Ulani mibeko te, utsibinzela kai bilo muna yo, bibi okay. Ozo sanga malu ba yimi taida. Oya lobia mko. La kisenga ko kisenga. Bilobela sana obeni. Basta so fingo kisenga. Ko finga kisenga. Bo so finga kisenga tanga shisha kama mtu. Baibe kisengi na so dobe. Pinga kisengi. Kisengi. Yango kisengi nda sabu. Mkoyo pangu tulipangu soto lande pesa lipangu tulipanga mwasi akufi batikele rikasha famille na après famille na mwasi ba monika ba botali ke ba bi le ko sokoli botika kana le pan. Ouais griffer ba le fion. Oui ba kiamo déjà. Toka singa tika bo na sana niyo so tundanga ba saja na saja. Yo mwenga tole ba mota kumla. Ota kumla ta chaka ki nanjao. Ndenge za boye ata mili ya lupango na zubuka ngo na kubuka ngo mazo changer baka mibeli ndongo moni ngawe ngasuki be ngasuki batu ba respecta ngate no kena bino te na suku papa ulube déjà lobi ba yoka ke loba chaque jour nzamba sala point oh pourquoi minga lupango za problème baza pe batu babana yo ono soka koloba papa. Mais c'est quoi yo tango batu basu respect salite uti abango ba matilanga na mutu ba mantenga ba respect oh le pan fo mi pe ko sala comment faut ba soke babana omoni yawa mona taka boyi na boya koluba po na kuteka même le pango na kuteka bon ngala kuti na ke ulala sio muta luki ngai na kena kulala muke papa pesa ka mbongo ngolo ba ite mbongo zela na tona nda kusina yo bana yo wana te ngana obima Kinafuta ng'onda. Oh,
papa la bino. Papa nini papa? La saline. Asali nango. Je vais aller te faire la table de belle bilombe. Je vais aller la papa. Ah bah la fille la miso. Moi la fille la miso, je vais la fille la miso. Et quand on a moni dans le temps, papa à la mouche, adieu de ma colo, adieu de ma colo. Oh papa. Pourquoi papa adieu de ma colo? La moni à côté. La gueule a la l'âge. La langue qui fait façon la bite est haute. Ce grâce à lui. La côté va me faire les bijoux, mes bijoux. Mais tu vas faire la saline. Maman Maman, papa non sala makelele wana. Afanta yaka. Yaka ko, na sala bacheka. Papa